Jura, siit valgus siin on. Tule korra eest ära. Kaadrist välja täielikult. Ja nii ma võtan kõik muute peale. Nii, nüüd lükkada kõik oma. Teiselt koolt ka. Siis on mitu kaadrist panna, et kas ta kiigub. Lihtsalt kiigub. Kiik lihtsalt kiigub reis. Vaata, siin oli vähe valgust. Ja siin ongi parem. Ma nüüd on täis selle peal. Ma enne oli tema võtta. Tulge kiiremini! Tulge kiiremini, veits! Jookske! Jookske siin jookske poole! Meist jookske! Mööda. Jookske meist mööda! Käba! Jookske! No! Filmib! Järsku nad jooksad suits käes, see on mingi imetrikk. Nii, võta. Ma panen selle sitte siia. Me nagu kõnnime. Ei, sa oled siinpool teed. Aa, noh. Nii, sa oled siinpool. Mitte nii kauga, sa oled siin. Ma olen sul põhjust näos kinni, näe niimoodi. Noh, niimoodi. Ja siis nagu mina kui pööran sinna pärast samal ajal niimoodi. Fuck, me vaatame koos nagu. Ja siis me vaatame nagu fuck tagasi. Ja siis samal ajal, kui me vaatame, te jääb jooksma. Päris kohe ära jooksma, muidu pole näha, te jooksta kaugele. Ja nii tehaksegi filmi, ootage. Me teeme filmi praegu. Tule siia. Su ahvut on äärdusel kui peale. Tule siia, tule siia. Ole siia, ära liigu. Ära kõstile, mida? Me hakkame liikuma. Sõige filmi ka. Me liigume. Oot valmis. Jah. Vaatame selle. Pange teisele poole jooksu siis. Teisele poole. Jaa! Teid sinna. Te tulite vastu, te peate sinna poole ära jooksma. Kõige. Tõge siia poole. Ma ei näita teile praegu. Nii, oota. Me kõnime veits edasi vaad, sinna poole. Jah, nii, siis kui me hakkame taha vaatama, kui mina tunnen kaameraga, tema keerab peaga, siis te paned sinna või jooksu. Täpselt, jah. Oota kõrra. Nagu liigume, tuli siia poole, nagu liigume. Nagu liigume. Üks, kaks. Väga hea. No. Kõrgemale. Oota, ma ei saa. Tule ära teidi! Okei. Jah, proovi isegi. Ta juba filmib. Kas ma olen peal? Põlvede peal, kui liigud. Oot, oot, nii oled peal. Põlve kõndid, et lõme. Noh. Siin ei ole kedagi, näe. Seisa, seisa, ära liiguta. Kas see jäis näha ka kuidagi midagi? Jah, midagi jäi. See on mingi tankla rallina. Minu näha kõige teleks. Nii, film. No aga siis on see, siis on lund jumala vähe näha ju. Ei, tule siia, täitsa siia. Nii, kuidas ma sees olen praegu kaameras? Praegu oled niimoodi, et enam sa keskkohas ei ole, nüüd oled. Kas ma nüüd olen keskkohas või? Jah, aga nüüd, ei, nüüd sa ei ole, võt, nii oled. Oota, võt, nii. Ma hakkasin niimoodi tegema. No siis ei ole su käsi näha. No ma üritan mitte nii äge nii teha. Ma proovan esimeses aimis nõrata, et kui vasta tingi. Tule siin nüüd rappast nii palju. Kesklinnas ei tasu filmi teha, teed nüüd on marginaal. Ära tee väljagi neist üldse. Ma teen ilma hääleta siis. Ma olen seda samagi teinud. Noh. Miks kõik nii läks? Kõik läks hästi, jah? Ma näha, nii ma pausin, jah? Jah, näitab, mis tuli. Peame rekordima tegelikult. Requestima pärima eesti keeles. Nüüd sa oled täitsa fookus, pea ees kohe. Väga hea. Nii, mul on päikse prill vaja siin. Ma arvan, et minu päikse prilli kaasa võtta. Mul on kodus siin samas. Ma tean, jah. Nii. Mis ma olis teinud, jah? Eks viimne päev ja mind alt ei viaks mu hääl veel viimas korda sulle ma laulaks. Siin sa kadusid ära ekraani pealt. Küsi eest. Kindlasti on. Labida ka kohe. Jah, viskan õhku lihtsalt. Valmis? Jah, käib juba. Oota.
kui täna oleks viimne päev ja mind alt viaks mu hääl veel viimast korda sulle ma laulaks ja usu mind sinu kaissu jääksin ma kauaks. Oota korra, pagi nii. Ma võin eema. Oota. Veel viimast korda sulle ma laulaks. Niimoodi on okei. Okay. Saaradult on okei. Okay. Kuhu maani siin ma ei enne mingi. Laule aitas ja iial näidan viha, kui sul hinges on mure ja elu tundub pime, pole miski siiramalt kui isa poja side. Aitab kaks. Ma just mõtlesin, kuna see Sin sind, oled tuvi, oled lind, ei sureme armastus mitte, see peale ma mu lauludes, mis kujutlesid hitte. Sinus korra mööda minnes, oleks kindel laks mu... Tõda või. Ma valin tempost mööda. Uuesti või? Ja ära kinni põne. No. Nii, käib. Aga. Alustan ülevalt, on ja? Jaa, alustan ülevalt. Vaatan, filmi lihtsalt üle, mis asjad. Lihtsalt filmi lihtsalt üle, mis asjad. Näe, mina vaatan sinna poole nii kui nii vahepeal. Juba lindistata. Ja mina vaatan sinu selle taha, sinu vaatan minu selle taha. Kui sisse pöörab, kohe lähme teie järgi. Kohe me näen, et sisse pöörab, kohe lähme teise järgi. Liigu! Tule ära vaata kuskile, tule ära. See on? See on piilu siin, olnud auto tulemi tule. Ei, ma nägi vaatasin külle peale ainult. Jaa, ära nüüd siin. Kuskile. Ei, ma vaatasin siia poole ainult, see on sorry, see on kui nii on. Värdest ees, ma vihkan seda teed. Treppi otsa enda jooksis. Ja sul nägu ikka eriti ligidal tõle. Vaata kaas, kiiru. Nüüd vaata kiiru, vaata kiiru, vaata kiiru. Tule. Ja pöörem ringi. Tõsi ja pool. Kõni nagu puu jahed. Laskun sinuni või? Ma väga ligidele olen. Väga ligidele või? Väga ligidele olen. Veel ligimale. Veel, tule, tule, nüüd lasku, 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 lasku. Pausi või? Jah, okei. Siis ei saa omega videot edasi teha. Mul on käed, see on otsas mõttes jääs. Alus. Võtta minu kindlata midagi. Võtta. Arvad, sul on soojamalt kindlata. Kameramees ütle paar sõna. No mida ma ütlen? No siin on Joonas Kolostav kirjutatud. Ja siuke vend filmibki mind või videot. Fuck na, kes on tule? Kes see film tema või? Tule ta pali jooksu, näe jäljed on järgi tule. Fuck na. Selle ma olen video lõppu sinust. Ei ta... Suitsa ole peal. Võiks teha küll, see on nii praegu, ei hakka midagi tegema enne, kui rahvas ära lähene. Siis ütleme juba, et oota 3-4. Teiks aga... patsi, mul hakatakse rallima. Mis asja? Rallima arvatavasti. Mis mõttes? No lihtsalt tüübid tulevad oma autodega siia, lihtsalt sõidavad õhtutel vaiknes. Sa võtab praegu kõik linti, aine. Minu kaameramees teab, mis siin Rakveres toimub. Fuck man, oota näid üks läbi või, oota, vaata kala. Mis on jumal? Ja talle meeldib hea aeg. Jaa, see sitaks hea asja. Näed, täitsa putsi. Kõne Ferrari minu garaasi, issad jumale. Okei, okay, aitab küll. Okei, okay, vaata, mida sa rahvastad. Mine munni, kui sa rahvastad. Ja kõik tulid vaatama. Ära türa nussi, praegu mul pole tähelepanu vaja. Vaata, ma kus pea siia alla vaja. Aa, ma saan aru, mul müts peal. Allak, ta on mu müts. See ei ole mina, mina olen mina.
ma olen nüüd saad ja. Poseeris minu nime juures putse. Ma panen siia. Poseerin siin poolt. Näed. Homemade DJ. See on naugulis. Oh jah. See on naugulis DJ. Mis see mind filmis? Pisike poiss on tegelikult vaata siuke. Hästi väike ole. Jah, hästi pisike tere. Oi, putsi kukku ma. Siin on kus selles kallak, mul on mäe peal. Nihku jää. Vaata, see maja saab ära. Jaa, see on meil presidendi hoov. Käib ujumus praegu torusis. Jaa, see on presidendi akvaarium türa. Võtta jah. Mida ei olnud presidendi akvaarium? Võtta ka jah, tavai, siin see asi lõpub. Tahaks olla sulle parim, ka siis, kus su põsel on langemas viimne piisk. Selle püüaks ma kinni, võtaks sinust ma kinni, tuletaksin sulle meelde hetki, meenutaksin meie ühiseid retki, paneks sinu pea oma õlale, võtaks lisa minuti võlale. Ja siis vaataks sinu silmi, suudleks sind, ja ma vaataks sinu silmi ja suudleks sind. Ma loodan, et keegi siin kaamerast ei kuule, sest see on ikkagi tundu näe. Vaata, ole siin, ole siin. Filmi mind lihtsalt, me pöörame niimoodi, et ma olen vastuse seine ja sina vaata mind siit poolt. Korras. See turva on see vaata. Arda tee nii. Miks? Turvaga. Ja siis läheb siit, läheb minema ja läheb üldse minema. Aale, lindistab. Tulema. No nüüd sa oled ikka fookuses. Minu viimse päeva hommik algaks kindlasti mu toas, kohas, kus on igavesti valitsenud kaas. Juba vara hommikul liiguks linna peal ma ringi, jooksin oma sõpradega igapäevas džinni, ütleks meelisele tere, ujuks üle lääne mere ja siis pudrat saaks tunda ihunuhtust üle kere. Kallis silmakindel... Teeme ringi. Kallis silmakindel triivan ja kõik naised ajan kiima, siis ma valaks teile viina, enam neid ei piina, sest mul oled sina ja mul sinu vastu iha, sest mul... Sest mul oled sina, mul ei ole enda taata. Sest mul oled sina ja mul sinu vastu hea. Öösel läheks suga välja ja teeks suga nalja. Ja pärast hiljem kallis viiks ma suu oma maja. Siis olekski mu viimne päev juba vaikselt lõppemas. Siis olekski mu viimne päev viiks ma suu oma maja. Viiks ma suu oma maja. Maja jäi, jäi, jäi. Siis oota, siis olekski mu viimne päev juba vaikselt lõppemas. Ma gitarri sulle mängis, kallis, ja ka surres näeks sind armumas. Ja ka surres näeks sind armumas. Ja siis on refrään ja siis on tiben tomen sellega. Veel, veel ühe võimaluse paluks, ma paluks. Vaat nii.